hawo basa security rizakha abun yakolo ko kokrok sejane faisino script abo security rizage ko taboko 50 বছর kai tongkha ar norok ni nahak mongla bomahai o script no sanai tini soba tinini jobangkha roman script no tei tangi inke je जों exam rogo sei comfortable जों abo bai nango tok suddenly mobile sinai ni sake to nya hai diba tang inge जों chini kok simo moto buni kokya जों chini kok no जों sinani baki जों sani tongo gangke borke rani tamo problem ngja joto student ni bagi no mo simple je जों roman script bai sir gangke joto ni bagi chana chini bagi simia or je tini satung manjagene hake rally khai borok khorang chirkhuk tongne bongni bagi simia future je final student o bongni bagi bo hingangke o roman script rena bagere borok tamo tukjak जों bai malai kisa malai kok sanale tam tukjak fata hasteni borok cycle airport jora thangene khumya frinai risai ya frine welcome khaimanu oro phai mkhang kisa nukjak finale tamo problem jak जों tamo fata hasteni borok da o jagani busa bai malai nani asak problem gangke so abono saramu chungu जोंनो तिनी borok roman script bai rekhangke belai keno chanai tai bahike sanai tai bahike bujoknai kaisa educated borok no kok thaisa question single bo budi thangu asuk oro kabuinai reli khainai pojono bo buju gyakhe bono educated borok da hna uneducated borok da hnai nok jotono wansuk lukurok kaisa poralekha kri borok phenok bukha bising gyan tong hake bo kaisa borok ni cost no budi manu bo asuk poralekha ganang educated borok tutui oro lukuni cost no kisapen buji maya ke bahai borok ni tokhana nge roman script ni kok ga ke hainu जों abono nayo je chini bagai simple je chini bagai exam rogo reibo जों simple je spelling khaibo जों simple ngai tangenge specially bangla bai जोंनो exam rogo sirikangke belaino difficult ngo spelling sinani english ngai ani ni jotoni bagai kaham hani bagai ang saramu chungu roman script bai rena khaiteng tai dati no chini more successful engtheng tabo BJP khapang ni khajing desini baro chini rashtra chini pradhan mantri chini governor chini aboni bagai baro ni script bai no kokrok no sinani gangkai bro bosi keba roman script bai bideshi script bai sinani thangda no gangkai government rok tabo go siangai dong oroni ni reaction dong hai government rok ram tangi muchungya aboto bongni bukha moasen wa sumung tongna tangengke aro ang kaisa salmu chungu kisa nasli mung tongna ebake kaisa politics tongna o jagao tangengke han asuk borok mono kuno asuk kotor boya kaisa just chini mani kokno chung roman script bai santhani si so o jaga bongni kaisa politics tongu jor thungi tongna tangengke bui alka jagni borok sankangke datino riru nge chini borok sankangke tangi ri maya eng bui phatrasni borok phaigangke thangene kaisa bikka sankene bonke riru nge chini borok no ke chung kaisa simple sarmana sino se rena tuk jagu ngake bongni mobo kaisa sure political tongu kaisa politics tongu borok sure bongni bokhro ko wansugu chini borok ka kaisa siar rokni nai aba hai rokni wansu na borok gai tabo asu bosor to year 50 bosor hai thangka roman script sanglai thaimani brok ga der nagorik ko se rinan bagai ko si angka der nagorik bai sa sonai roman script bai tabo ni firok mungkamo ani firok bongka ke roman script bai no belakeno chanai devanagari abo to जों just kaisa talent abe hai diba devanagari bai tamo oro naina di bharatiya reserve bank ni sijak bangla bai bogarba antostro to didikar tamo especially jara english background bong ni bagin ke mo belen difficult kaisa sinani inge english bai rekha ke na di REACRB reserve BAN ke bank of india simple langu hinga ke na di bangla chin bagi besok difficult ungno hani bagi english bai rekha ke jotto ni bagi simple devanagari mo kuno problem kare जों sanani जों saimano kuno problem kare habeno जों je language by je जों script by जों exam rogo sinani जों simple engjak abo basi जोंनो rena nangu hani bagi angasu sanamu chungu angkuno kebano monobo nasliya habeno chini language no जों je simple by जों express khaimanai abo bani जोंनो seiretheng asung sanamu chunga tabo TSF ni bukhago roman script sano TIS ni bukhago sano political rok bahai sano angka tinango o movement ni bukhakte ki roman script mani jamano bahai ni wansu
ani wan sumung gangke natak sasa gera mungko tong bom hangke sana nangnai okay ani wan sumung gangke jeng jotono sem kong sanbu thansang nango tini oro besek borok kom mo kaisa misrum war masuk no nya so kaisa language no tui jeng tebo choba koto khane nangnai oro simi hake block hake nya joto jaga no khane nangnai tang inga ke mo hake kaisa chigoncha jeng lama block khai jeng progress khane ke block just kaisa muni koto kaisa matong na na di bong ni borok asuk kom mo just bong no kaisa beautiful lekin hami thanai noga thange pogi thanai abai wan sugu hani begi ang sanamu chungul roman script no ebage chini language no jeng tebo koto choba khane nangnai or simia jeng joto jagan khane nangu nok nugi man ukulu gasuk borok kom mo bong ni mokolo kunu phanuya agin borok juno sak nangena baksa ba nango baksa nangya mai khak jagi tongbayu hani bagi nang sanamu chungo asuk simia joto jagan jeng mohai khane nangu choba khane nangu produce khane nangu hingake same sanamu chungu adini taisa godano tui adino bo jeng mohai keno kok sanglai chini mani kok no so gobangma student ok phaikya student ok phaikya para hasala sini phaikya borok bo protest khalka jesing mansak serai rok happen adino bo belakeno kaisa mukti klaijana godna godi thaka jeng just barricade sbaikya abuni agulo borok tisarka kok krei bogni rules borok khai tongo abo bade bo borok tear gas rekha tear gas je gas serai rok sia a gas tamo suddenly tear gas or kabangma serai rok tongo bak borok saimia hingake suddenly a tear gas bongni or klai khangke bongni mokol yoknai bukha yoknai bat borok kebo saimia a gas ni somonde hani begang baksa ba kiri jagene lengi thangka lengin manu kaisa borno washman hospital injection dajagya borno injection ka bo kiri jagin manu orbo kabangma borok tongo borok a gas ni about saimia bongno tear gas ka lengkha kapakha tarpor lathi charge rekha hingake nadi oro jotono chini bufani soman mang basajak hingake bongni bo busa buti tong baki yakti sarak noksa wansu nadi oro jotono chisa okra oro je tongnai bol jotono pora lekha garang manu pora lekha garang titi thake yakti sau gasu sarmu chungu choba asuk simi khaike ingya tebu chung kotor joto jaga no khane nangnai hambai belakeno